Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en Artikel op rtl.lu un, an der Rubrik Déiererubrik. D'Famill Obama trauert, elle est en deuil. De fréiere First Dog Bo ass gestuerwen. Eng traureg Nouvelle also vum néngte Mee 2021 um 12 Auer 28. Leschten Update, voilà, dat ass de President Obama, dat ass e Bam, hien huet e Ball an der Hand, dat ass eng Auer, dat ass eng blo Box, dat si Schong, dat ass eng Krawatt, dat ass e wäisst Hiem, wäisst Hiem, well Hiem ass sächlech, an dat ass en Hond. E schwaarzen Hond an do, dat si sou wäiss Flecken an hei, dat ass eng Léngt a si spillen zesummen. Ass dat net léif? Ass dat net häerzeg? An da liese mer mol den Text. De Mupp vum Ex-President vun den USA ass e Samschdeg un de Suitte vu senger Kriibserkrankung gestuerwen. Oh, de Mupp oder den Hond, Dir kënnt déi zwee soen, yeah! Le chien, the dog, an hien ass un de Suitte vu senger Kriibserkrankung gestuerwen. Kriibserkrankung, le cancer, he had cancer. Ah ja, the dog, the dog, he? An dann, et ass mëttlerweil bal eng Traditioun am Wäissen Haus ginn, d'First Dogs. Vill fréier US-amerikanesch Presidente waren Déierefrënn, Frënn, des amis, Déieren, animaux. Nieft dem Barack Obama haten och den George Bush Senior, Ronald Reagan an Jimmy Carter Hausdéiere wärend hirer Amtszäit. Amtszäit. Meeschtens ware Muppen déi trei Begleeder, trei, fidèle, un hirer Säit. 2009 hat den Obama säi Versprieche géintiwwer senge Meedecher ageléist, sa promesse, en Hond nom Walkampf z'adoptéieren. 2013 huet den zweete portugisesche Waasserhond Sunny d'Famill ëm ee Member vergréisst. An dann schreift en hei op Twitter, datt se eben en True Friend verluer hunn. Voilà. Dat ass de President Obama, hie leeft. E Samschdeg koum dunn déi traureg Nouvelle, dass de Bo verscheet ass. Mat him huet eis Famill en treien a loyale Begleeder verluer, huet de fréiere Staatschef op Twitter geschriwwen. Iwwert e Joerzéngt war de Bo Deel vun der Famill Obama, war ëmmer dobäi a gudden an a schlechten Zäiten. Des bons et des mauvais moments, il était toujours présent. Weider erënnert sech d'Famill dorun, wéi gären de Véierbeener, Véierbeener, dat ass en Déier mat 4 Been, am Summer an d'Schwämm gesprongen ass, dat ass eng Beweegung, hien ass gesprongen an d'Schwämm, Direktioun, Jump! He jumped! Il est sauté dans la piscine a sech iwwer d'Iessensreschter gefreet huet. Oh jo, dat gleewen ech gären, he? Il était content d'avoir les restes du repas. D'Michelle Obama ass och ganz traureg. Sou. Jo, this afternoon was a difficult one for our family. Oh, sou vill Text. Oh, dat ass schon alles. Maja. Also, eng traureg Nouvelle op rtl.lu, De Bo ass dout. An dat war et och schon nees. Au revoir. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.